Neighbors, ready? Ready! Bago mo ipakita yan, disclaimer disclaimer. Inaan lang yung palo yung kagabi, yung lakas, bumukol dito. Yung may lambing lang ba? Lambing. Yung may lambing lang. Okay. Sa kanila may galit, may buwet, may sakit eh, may gulo. Uy na, sige na, wag na magalit. Huwag na magalit. Explain lang. Ready na ha? Okay, ready. Uy! 3, 2, Cocomelon! tama! Alam na! Parang katino na. Go! 3, Sprite! tama. Inaan ko lang naman. Sakit gago, ate. Gatorade. Tama. Ayun masakit. Uy! Hindi niya alam yan. Unilab. Unilab. Uy! Mali. Hindi, mahina lang. Alam ko yan. Alam ko yan. Di mo alam yan. 3, Di mo alam 2, 1. yan. Paano na? Mahina lang. Ayan na, mahina lang. Malambing lang ba? Ano? Universal record. Ay, ang galing! Mali. Mahina lang. Di niya alam yan. Unilab. Ano? Unilab. Uy! Mali! Unilever. Oy! Tama. Pare ang kati nun, pare. Pare ang kati. Taga ko nakatama, bumul ka. 3. Ano? Pochi. Uy! Mali. Hoy, wag ka na mag-isip. Balik ka na rito. 3. Lollipop. Uy! Mali. Palo. Oy, eto yung malakas pumalo kanina. Yan. Ganti ng api. Mahina lang. Mabait lang. Mahina lang. Jerog. Chupa chups. Uy. Tama. May ganun man kayo, may chupa chups ba? Uy, hindi naman kasi walang tigil yun. Chupa chups. Inaan ko lang job ha. Mahina lang yun. Malayasin yan. Malayasin. Lakas nun. Sakit na nakati ah. Ito man. Gagong sakit, lang. Tangina mo, Jeron. Mahina lang yung subo. Ganyan lang oh. Wala, ayawin naman yung subo. Ge. Ayawin ka naman eh. 3. Ano? Red Bull. Tama. Nice! Alis ka na. Sa pool. Kasi kayo eh. BMW! Mali! Tama. Sabi ko sa'yo, lang sakit tuloy po. Ito si Sigurd eh. Kulit mo eh. Wala na akong ginagawa dun. Masok na yun. Hindi ako kay dad.